Ça en Auvergnat, l'émission qui parle de notre langue et celles et ceux qui la font vivre. Sur Radio Campus, le 93.3. Ça en Auvergnat. Ça en Auvergnat, l'émission qui parle de notre langue et de los que la fan viure. Sur Radio Campus, lo 93.3. Caramba ! Tenez bon, l'Auvergnat. Tenez bon. E bonjorn toti monde, benvenguts dins aquesta emission de Ça en Auvergnat. Sem dejà a nòstra 10ema emission. E per quita ocasion, ne'n profite per dire un grand merci a toti nòstres auditors e auditrices dau País de Dombes, dau Chantal e de tota l'Occitània granda. Quite còp anam parlar de poesia, pr'amor qu'es la Setmana Nacionau de la Poesia e lo Printemps daus Poètas. Per aquesta ocasion, lo Cafè Occitan de Vequiamont, ve lo bar associatiu 2 August, a conviat la poèta e cantaira gascona Paulina Kamakine, alias Lo Petit Ausèth. Josiane es anaa a quite eveniment e a fach una pichona interview per vos. Après, anem ausir un enregistrament de quita Paulina que nos mandava de sa poesia Hilha de Gasconha. Grand merci a elhs. Coma de costum, anem ausir la cronica Chamin de Colèc dau Laurent que parlarà tanben de poesias. E ieu me'n vau vos legir una pichona poesia qu'es pas en vèrs mes en pròsa dau poèta auvernhat Benazet Vidal e que l'escriguèt en 1926, en 1926. Quita poesia es una òda a nòstra genta region e nos invita a sortir profichar dau printemps. Ausissètz. L'Auvèrnha. La faguère mai d'un còp aquela rota, e chasque vetz non poguère, vos l'assegure, m'empachar de m'escridar: Auvèrnha, ò mon país, que siás bèla! Quand te vesi per un clar matin de printemps, ambe tos champs onte la moisson, tan joina que siás, s'anóncia druda e supèrba, amb tos prats tot mirgalhats de flors, tas vinhas e lo tresòr de tos vergièrs, me sente fièr de t'aver per maire e t'ame chasque jorn un pauc mai. Que siás bèla, mon Auvèrnha! Ara veicí l'estiu, chamine entre lo verd de tas pradas, onte passon los tropèls roges daus Salers e los tropèls roges e blancs daus Ferrandés. Fraires qu'an mème biais e forman parelh, s'an pas lo mème mantèl. Passe dins l'aura de tos blats, de ta pomala, de tas civadas, que l'aura crosa bèlament e n'an fait coma un riche velot. Vesi tos vilatges nombrós, blancs e roges coma tos tropèls, assetats dins la plana o espandits au flanc dau costau e tos mas. E vesi los puèis, aqueles de Limanha quasi au ras de ieu, e mai luènh los Domes e los Dores que barran l'orizont. E me remembre, en levant los uèlhs, la vida que passère antan, sus naut, urós e libre, sos lo grand solelh de Dius. Benazet Vidal. Sent Auvernhat, l'émission qui parle de notre langue et celles et ceux qui la font vivre. Sur Radio Campus, le 93.3. Bonjour Pauline. Sèm au Cafè deus Augustes, qu'ei lo 18 deu mes de març, e avèm d'ací una invitada. Te pòdi te presentar? Adishatz, Josí, adishatz au monde. E ben, jo que soi poetessa e cantaira de Gasconha, donc èi hèit lo camin dinc aquiu entà vos presentar las actualitats literàrias e tanben musicaus. Te pòdi dire un pauc la particularitat deu gascon? Qu'avem de mots, qu'avem lo quequejament, que va, sovent que nos cau díser que va, que vau sórter, qu'avem lo que a l'endavant deus mots e qu'avem tanben la H hòrta, per exemple, qu'ei hòrta, la hemna, mots atau qui pòden susprénguer. Avètz comprés, l'autgi pas la femna, mai la hemna, e puèi i a de particularitats, mas pòden nos comprendre. Te pòdi parlar de la poesia, parce que te sès venguda per la Setmana de la Poesia. Tiò, soi venguda per presentar lo tòme 2 de la mia antologia de la poesia en lenga d'òc, qui recampa un sarròt de hemnas de totas las contradas occitanas. Donc, que podem retrobar un portrèit literari e puish après quauques poèmis. Donc, es ua passejada, que podem díser, poetica. I a 500 pajas, i a de qué legir. Te pòdi dire de qué país son vengudas aquelas femnas qu'an fait de poesia? Avem de poetessas deu Lengadòc, de la Vath d'Aran, de las Valadas Occitanas, de Provença, de Gasconha, plan segur, que n'i a de cada region, cada parçan. Alors, vòli dire que le Lemosin e l'Auvèrnha es dins le tòme 1. Ò, que ja dens lo tòme 3, qui va sortir en fin d'annada, que ja navèras lemosinas qu'èi desnishada. Mès m'a calut temps perque son luenh de casa, e per contra auvernhat, dens lo tòme 2, tiò, que ja un poèmi en auvernhat, perque avem ua poetessa qui escriu en duas variantas, perque qu'a los parents tanben d'aqueste costat. Donc, ja totun drin d'auvernhat dens lo tòme 2 de l'antologia. Te pòdi dire ce que te fas per defendre la lenga occitana? I a la poesia solament? I a la poesia, i a la musica, que soi tanben melodista, donc que crei cançons qui me permeten, entau monde qui comprenguen pas forçadament la lenga, mes qui an enveja de pas la revirar, d'entrar dirèctament dens la cançon. E la cançon permet aquò, de non pas mès passar peu francés, que passam solament per las emocions e arribam a tocar lo còr deu monde. E aquò es interessant entà jo perque pòdi crear en la mia lenga. Te fas de cançons, que dire de chançons, de chansons, coma dison a nosautres. E coma çò dins ton còr, d'ont te veni? E jo que soi de Labatut-Rivière, qu'ei un petit vilatge a costat de Tarbes, e que marcha plan, sustot deu costat de Bordèu, mes tanben dens d'autes endrets, que depend deus hestenaus on soi convidada. E, per exemple, au mes de mai que me'n vau dinc a Mòra d'Ebre, donc aquò es en Catalonha e i a de camin. Ta lenga, qu'ei de gascon, de lengadocian, o i a lo doas biais de parlar dins ton còr? Non, de mon parçan, es lo gascon, e que parlam solament gascon, i a pas de mescladura o de mots qui son venguts deu lengadocian, es un gascon 100% gascon. Perqué te voèdas o vas dins tota la region d'Occitània e pas solament dins ton endrech? Qu'i vau perque me cau presentar e hèr víver lo patrimòni qu'èi recampat e qu'èi chança perque i a de monde qui aiman lo men tribalh e donc que'm convidan entà parlar, entà muishar los libres, entà escotar las mias cançons, donc es un grand sosten. E vesi que d'en pertot i a aqueth amor entà la nosta lenga. Vas legir de tèxtes, d'essais o de chançons? Tiò, anèit que vau legir quauques tèxtes, que vau hèr ua petita passejada poetica, e puish après que vau difusir quauques cançons. Bon, essajarem de registrar d'abòrd. Per lo moment, i a un pauc de bruch dins lo cafè, donc a d'abòrd per la seguida de l'emission. Que i a drin de silenci dens la maison, drin de sovenirs qui passan dens la mia memòria. Mes que soi fatigada de tantas esperanças e deu temps qui'm pòrta tròp de sapiença. Que volerí deishar la tèrra, emportar las flors de l'enfança, dab jo, dab jo, dab jo. Dab tu tornar recomençar l'istòria d'un puple fièr e amorós. Que soi hilha de Gasconha, hilha de Ribièra Baisha. Que soi hilha de Gasconha, hilha de Ribièra Baisha. Un ser d'estiu a ton costat, beròi arriu deu men parçan, que'm rapèri d'estar hilha de paisan, hilha de paisan. Hilha de paisan, hilha de paisan. Sent Auvernhat, l'émission qui parle de notre langue et celles et ceux qui la font vivre. Sur Radio Campus, le 93.3. Sami de collècta. Dempuèi lo debut d'aquela cronica, en setembre 2025, dins l'emission Sent Auvernhat, parlèrem de chançons, de didonèlas, de crossarèlas, de contes, brèu, de literatura populara orala. Per ieu, quela literatura populara orala es lo marc priond d'una cultura, son essença partatjada, son èime, benlèu mèma son arma. Mas aimi parlar mai d'aquò que limitariá nòstra lenga. L'auvernhat seriá mai la votz d'una tradicion que se repèta, sens vraia fòrça creatora, sens capacitat de parlar d'anuèch e sens capacitat de parlar de deman. Adonc, quite còp me'n vau vos parlar de literatura escrita. Parce que uèi, l'occitan d'Auvèrnha, quò se pòt escriure. Lo 18 dau mes de març passat, l'IEO 63 aguèt la fortuna de recebre la poèta gascona Paulina Kamakine, Vecchiarmont, en lo cafè lectura les Augustes, per nòstre programa culturau misadèir nomat Les Occitanes. La Paulina Kamakine ven de sòrtre dos tòmes de son Antologia de la poesia feminina en lenga d'òc, que l'idèia es de botar en valor totas las femnas de nòstre temps qu'escrivon de poèmas en occitan. La Josiane Guillot, que li mai fai de cronicas per Sent Auvernhat, escriu regularament per nòstra revista Parlem Vassí qu'a Pau, e ne'n fai evidentament partida d'aquela antologia. Mas coneisse n'autra femna qu'escriu de poèmas, qu'es l'Eliane Mealé, de Pitsaranda, dins le Sanchi. E quela femna nos legiguèt Les mots de mon grand en 2024, un poèma qu'escriguèt en francés i a quauquas annadas e que revirèt en patoès per l'ocasion. Les mots de mon grand. Sou atí, escartada sub sos donis, se pausa, dins lhura lanza vida, avon patit, avon torchut de fiòc d'arçau, avon butit, sarrat, cramponat tant de chausas dins l'òbra de tots los jorns, avon dut fren, avon soent passat l'onhada, n'avon pas totjorn dut de mitas, e n'avon pas soent dut l'ocasion de se botar dins la pòcha. Quauque còp, portant, per sautar la blaga, le briquet o le cotèu per cassar la crosta, e de còps le mochador a carrèu per estofar un esternument. Aquelas mots avon saubut sarrar aquelas de tot le monde, los amics, los vesins, la coneissença, quoi. N'avon pas mancat de borrifar la tèsta d'un enfant o bien d'i passar una soriada. E enquèra, plena d'afeccion e d'enveja, avon saubut caressar le còr d'una femna, e enquèra avon saubut tenir una pluma per escriure pendent le regiment o per demandar de papèrs a quauqua autoritat. E de còps, en colèra, se son transformadas en ponhs menaçants. Los dits se son un pauc torchuts, las onhas avon recebut mai d'un còp de martèu, quò las a un pauc escrassadas, mas demòran bravas quand même. Le marmulhut se plèja un pauc, le poce s'escarta de sa rota, coma per nacar ce que demòra de melhor de la vida. De temps en temps, v'una o l'autra de las mots se lèva per faire un signe, bèth en passant, e dins lo pus triste moment de la vielhessa, la dreita s'aventura dins un signe de crotz maladreit. Aquelas mots se podián contar tot ce que avon partatjat, serián riches d'ensenhaments. E sabe pas, las chau laissar se pausar e surtot ne pas las oblidar. Sent Auvernhat. Sent Auvernhat, sur Radio Campus, lo 93.3. Caramba! Tenez bon, l'Auvergnat. Tenez bon.